Lbaraka n Lmasiḥ fell-awen, aytmaten, a tiyessetmatin, a wid i ɣ-d-yettwalin lawan-agi, aql-aɣ nuɣal-d ɣur-wen daɣen tikkelt nniḍen s wahil ajdid, ahil di lqahwa n Dda Qasi. S-iniɣ i Sufyan, axaṭer Dda Qasi yeǧǧa-d Sufyan akken d-nniɣ, akken di tedwilin iɛeddan, d netta i yeṭṭfen amkan-is. S-iniɣ mreḥba daɣen i watmaten Ibrahim akked Ḥsen i d-yusan ar ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen. Nettmenni ad nesɛeddi lewqat igerrzen i wakken lbaraka ad tt-necrek akked wid i ɣ-d-yettwalin akka s ttawil-agi n tiliẓri. Mebla leɛḍil daɣen akken nennum nxeddem, Dda Muḥend ata da yid-neɣ dagi akked Muḥ s ubendayr-is, ad ɣ-d-awin yiwen n ccna, imiren ad d-nuɣal ar ɣur-wen i wakken ad nesqerdec tamsalt a ɣ-d-yawi Dda Muḥend ass-agi. Tanemmirt-nwen. Ttejra yelhan tettban di lɣella-s. Ttejra yelhan tettban di lɣella-s. Mbaɛid i tettban tefka-d ṭṭayas. Mbaɛid i tettban tefka-d ṭṭayas. Ttejra yelhan tettban di lɣella-s. Mbaɛid i tettban tefka-d ṭṭayas. Iḥrez-itt bab-is, yezga ɣer tama-s. Iswi-tt, ifres-itt, iraq-as yekkes-as. Iḥrez-itt bab-is, yezga ɣer tama-s. Iswi-tt, ifres-itt, iraq-as yekkes-as. Kra ur tt-iḥris, ur teḥris tama-s. Kra ur tt-iḥris, ur tḍur tama-s. Ttejra yelhan tettban di lɣella-s. Mbaɛid i tettban tefka-d ṭṭayas. Ttejra yelhan tettban di lɣella-s. Mbaɛid i tettban tefka-d ṭṭayas. Akken ula d amdan yettban di tikli-s. I bab igenwan ma yefka tudert-is. Akken ula d amdan yettban di tikli-s. I bab igenwan ma yefka tudert-is. Yefka-d isegman yeddan f idis-is. Medden akk stenfan, Yasuɛ yefreḥ yes. Yefka-d isegman yeddan f idis-is. Medden akk stenfan, Yasuɛ yefreḥ yes. Ttejra yelhan tettban di lɣella-s. Ttejra yelhan tettban di lɣella-s. Mbaɛid i tettban tefka-d ṭṭayas. Mbaɛid i tettban tefka-d ṭṭayas. Ttejra yelhan tettban di lɣella-s. Mbaɛid i tettban tefka-d ṭṭayas, tefka-d ṭṭayas, tefka-d ṭṭayas, tefka-d ṭṭayas, tefka-d ṭṭayas, tefka-d ṭṭayas. Amin. Tanemmirt a Dda Muḥend, tanemmirt a Muḥ. Tanemmirt i wid i d-islan i ccna-agi. Yeɛni, tanemmirt-nwen axaṭer tefkam-d tameẓẓuɣt, labud teslam-d imeslayen-agi s ttfaṣil, axaṭer ayen akka d-icna Dda Muḥend, d ayen yellan deg wawal n Sidi Ṛebbi. Yefka-d lemtel-agi Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣef ttejra yelhan, tettak-d lɣella yelhan. Yenna-yak Sidi Ṛebbi deg wawal-is, mkul ttejra yelhan ilaq ad tefk lɣella yelhan. Axaṭer ma yella lɣella-nni diri-tt, labud d ttejra-nni i diri, ilaq ad tt-neqleɛ, ad tt-nḍegger ar tmes i wakken ad terɣ. Amasiḥi, tamasiḥit, lazem, neɣ ilaq ad d-fken lɣella yelhan, axaṭer ncudd ar ttejra yelhan. Ttejra yelhan d Lmasiḥ. Ma nella di Lmasiḥ s tidet, ad d-nefk lɣella, ad d-nefk lfakya yelhan. Akka, Ibrahim, neɣ ala? Akka, d acu tenniḍ di ccna-agi? Xaṭer ccna igerrzen mliḥ, mliḥ. Yesɛa azal-is, yesɛa vraiment, yeɛni, yettawi-d amdan i wakken ad ixemmem ɣef tudert-is. Qbel ad kecmeɣ, yeɛni, le contexte n ccna, acu ttḥemmileɣ, yettma, ayen merra i d-ixleq Sidi Ṛebbi i ddunit-agi, nezmer ad d-nawi lemtel ar umdan. Dagi nehder ɣef ttejra, yettma ttejra d amdan. Yettma ttejra tesɛa tudert, Sidi Ṛebbi yefka-yas tudert. Ttejra yefka-yas Ṛebbi i wakken ad tesɛa lfakya. Ula d amdan, amdan ilaq ad isew i wakken ad iɛic, akken i nxeddem i ttejra. Ula d amdan, ilaq ad neddu yid-s akken ilaq i wakken ad d-yefk lfakya yelhan. D acu-t lfakya-agi? Akken i d-nenna di tektabt iqedsen, ilaq lfakya i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi i umdan d tafat. Lfakya n ṛṛuḥ i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Ah, tak ṣaḥ, oui, oui, lfakya n ṛṛuḥ. D tafat, tafat ara d-ildin allen déjà i keččini ara d-ifken lfakya-agi, wa ad d-teldiḍ allen i widak ara d-iwalin lfakya-agi i d-tefkiḍ keččini. Tfehmeḍ? Ilaq, amek ara k-d-iniɣ, lfakya-agi ara d-iffɣen sɣur-k, ad d-tefk ayen yelhan, ad d-tefk tidet, tidet yessefraḥen. Tella tidet, tella tidet i ddunit, ha? Nezmer, tidet yiwet kan i yellan, a Brahim. Tella tidet yettmeḥdar di ddunit, yettmeḥdar di ddunit. Tella yiwet. Yella lekdeb yecban tidet, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wala contrefaçon. Voilà. Akken, akka. Voilà, donc, ur ẓriɣ ara ad d-ternum kenwi. Non, yelha wawal i d-tenniḍ akka, yeɛni, d ayen yellan i d-tenniḍ, ccna-agi neɣ d awal n Sidi Ṛebbi, xaṭer, yeɛni, ma tudreḍ-d akka le contexte, Sidna Ɛisa Lmasiḥ asmi i sen-d-yenna awal-agi, iɛeggen-asen, yenna-yasen, ɣurwat, ḥadret iman-nwen si lanbiya n lekdub, n lekdeb. Xaṭer hna d-asen, a wen-d-inin akka meḥsub tidet nniḍen, yeɛni, mi yucbin, ur yellin ara d tidet, yenna-yas ad asen ad ken-ɣurren. Ad lsen, amek ad d-tiniḍ, ad sburren ṣṣifa izamaren, lameɛna ɣer daxel d uccanen. Ḥadret. Yenna-yas ttejra ad tt-tɛeqlem s ayen i d-tefka. Ma telha lfakya-nni, donc, ttejra-nni telha. Ma diri-tt, ma diri lfakya, d ttejra-nni diri. La ɣer nḥewwes ad nefhem, waki, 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 d winna, d la faute n waki, neɣ mačči akka i ilaq ad nili, lameɛna nekkni yiwen ubrid i yellan, mačči sin. Yiwen Sidi Ṛebbi i yellan akken d-nenna, yiwet tidet i yellan, labud yiwen ubrid kan i yellan ar ɣur-s, yiwet tektabt kan i yellan, ur nezmir ara ad t-nenker. D ayagi i d tidet. Akka, bɣiɣ kan ad d-rnuɣ yiwen umeslay ɣef wayen i d-tenniḍ. Axaṭer d ṣṣeḥ, aṭas n wuccanen ara d-iruḥen ɣef ṣṣifa izamaren. Ini-ak di lecɣal, les Actes, je crois, lecɣal n ṛṛusul. Ini-ak, nekkni s warraw n Sidi Ṛebbi, nebɣa ad neɛǧeb i yimdanen neɣ i Sidi Ṛebbi. C'est l'apôtre Pierre qui disait ça, hein. Il faut plaire aux dieux plutôt qu'aux hommes. Obéir. Obéir, pardon, ouais. Ilaq obéir, meḥsub asteɣma wali Sidi Ṛebbi, mačči imdanen. Voilà. Yeɛni imdanen, akkagi, akkagi. Yettma, acimi d-nniɣ ad s-tɛeǧbeḍ i yiwen, yettma, tu vas obéir plutôt à l'homme, en fait. Yettma, Arezqi d ameddakel-iw, ḥemmleɣ-k mliḥ. Ma d agla teccḍeḍ, ilaq ad ddmeɣ tira iqedsen, ad k-iniɣ, semmeḥ-iyi Arezqi, ḥemmleɣ-k, ameɛna ayagi d-tenniḍ ur yeɛǧib ara, ur yeɛǧib ara surtout Sidi Ṛebbi. Ma d agla llan wiyaḍ, yettma ad muqleɣ mliḥ ar umdan, Arezqi d ameddakel-iw, donc ur s-qqareɣ acemma. Ḥṣiɣ belli teccḍeḍ, lameɛna ad t-ǧǧeɣ i yiman-iw. Ayagi mačči d ayen i yebɣa Sidi Ṛebbi. Ayagi yezmer ad yili d lfakya i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi ula d nekkni, wway gar-aneɣ d imasiḥiyen. Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Fehmeɣ. Yeɛni, yefka-aneɣ-d awal-is dɣa, akka d-yini, deg tella lfakya, s wayes ad nweṣṣi atmaten-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ, i wakken ad d-uɣalen meḥsub ad lḥun neɣ ad idiren ɛla ḥsab wawal n Sidi Ṛebbi, akken i d-nenna di tedwilin iɛeddan, lameɛna s kra n win ileḥḥun s wawal n Sidi Ṛebbi, labud ad d-ifk lfakya. Axaṭer deg wawal-is i tella tudert, tudert d awal-is. Akka, ad uɣaleɣ kan ar gma Ḥsen, s-iniɣ daɣen, merḥba yes-k a Ḥsen. D acu tenniḍ keččini di ttejra-agi d-ittaken lɣella yelhan? Xaṭer nekkni s imasiḥiyen nettmeslay ɣef lfakya n ṛṛuḥ, Mačči d lfakya-agi i yečč umdan, lameɛna lfakya n ṛṛuḥ, ma tzemreḍ ad tesfehmeḍ d acu-tt lfakya-agi? Lfakya n ṛṛuḥ, n Ṛṛuḥ Iqedsen, akken llan s tṛumit tlata lecɣal, c'est la paix, la justice et la joie. Yeɛni d lehna, la justice akked lferḥ. Tlata-agi lecɣal ilaq ad ilin i tudert n umdan, iwakken ad d-yawi lfakya. Llan sin lecɣal ihḍer-d fell-asen Sidi Ṛebbi, lecɣal n Cciṭan akked lecɣal n Ṛṛuḥ Iqedsen. Ad ten-id-afeɣ i tektabt n Galat 5, taṣeddart 19. Lecɣal n ddnub, lecɣal n yir ttejra, tahwa acu tettmuddu yir ttejra, les œuvres de la chair. Les œuvres de la chair, d imenɣi, d lkeṛh, ayen yecban ayagi irkelli. I tektabt iqedsen aussi, ihḍer-d Sidi Ṛebbi, Philippiens 4:8, taktabt n Filibus 4:8, les œuvres de l'esprit, lecɣal n Ṛṛuḥ Lqudus, lecɣal n ttejra, ttejra i d-ittmuddun lfakya lɛali, ad t-id-naf i tektabt n Philippiens 4:8. Yeɛǧeb-iyi lemtel-agi, Lmasiḥ icebba lɛebd makken ar ufurk, netta d ttejra, yenna-t-id gma Arezqi, lɛibad d ifurkawen. Kra n win akken i d-ttawin ara lfakya, ad t-igzem, ad t-iḍegger ɣer tmes ad yerɣ. Lmeɛna ufurk-nni ad nḍegger ɣer tmes, d lefɛayel-nni n diri i d-nufa i Galat 5:19, win yesɛan lweqt ad t-id-iɣer, ad t-iɣer deg uxxam-is, yelha. Donc, Lmasiḥ yettqbal tikwal ad ɣ-d-ḍrunt teswiɛin iweɛren, iwakken, lmeɛna iwakken ad igzem yir lecɣal-nni i yellan i ttejra-nni. Asbeggen i d-isbeggen ayen ixuṣṣen deg-neɣ, iwakken ad t-nekkes, iwakken ad ten-yekkes. Ttejra, lmeɛna n ttejra tecbeḥ, ttwalin-tt lɛibad, tettpurifie l'oxygène, et puis teṭṭef amkan, yeɛni lɛibad ttwalin-tt. Lfakya-nni d-tawi ttejra, lɛibad stenfɛen deg-s, setten, ttɛicin yis, nekkni s Leqbayel, azemmur, nettɛici s uzemmur, nettɛici aussi s lexrif, s ttmar, s ṣṣeḥra aussi. Donc, tesɛa lmeɛna mliḥ ttejra. Ad tt-twaliḍ, tecbeḥ, aussi ad d-tawi lfakya. Après, ma yella kečč tewwiḍ-d yir les fruits, yir lfakya, ça veut dire, soit sin lecɣal, soit tcuddeḍ ar yir ttejra, nekkini lliɣ zik cuddeɣ ar yir ttejra, ur d-qqareɣ ara ayɣer, acu d ssebba iban, xaṭer ur umineɣ ara s Lmasiḥ. Asmi cuddeɣ ar ttejra lɛali, Lmasiḥ yelha-d deg-i après. Yettekkes irkelli, yettekkes akk yir lecɣal-nni irkelli. Voilà, xemmeɣ xilla n ddnub i xedmeɣ, ameɛna Lmasiḥ iferres-iten irkelli, yettekkes-iten. Ad ten-afeɣ irkelli, ma qqareɣ awal iqedsen, ttafeɣ-ten i Galat 5:19. Ayen akken irkelli n diri yettekkes Lmasiḥ, iwakken ad iliɣ d afurk lɛali. Voilà. Donc, llan sin lecɣal, ad d-muddeɣ cchada-agi, wid ur yuminen ara s Lmasiḥ, akken i sen-yehwa ad ruḥen, akken i sen-yehwa ad xedmen, akken i sen-yehwa ad hedren, ur zmiren ara ad ilin d afurk lɛali ma yella ur cudden ara ɣer ttejra lɛali i yellan d Lmasiḥ. Xaṭer Lmasiḥ d netta, yeɛni, d lɛinṣer n tudert, ad d-tawiḍ lfakya ma teddiḍ yid-s. Ma yella ur tesɛiḍ ara Lmasiḥ, ur tezmireḍ ad d-tawiḍ lfakya lɛali. Amasiḥi aussi, ad d-siwleɣ i imasiḥiyen irkelli, iwakken ad sneqden tudert-nsen. Cudden ɣer ttejra lɛali, ameɛna ur zmiren ara ad ilin d ifurkawen ur d-ittawin ara lfakya, ur yelhan ara. Axaṭer, soit ma yella ugin ad beddlen, ad ruḥen ɣer tmes. Lmasiḥ yenna-yak ifurkawen ur yelhan ara, i tektabt n Yuḥenna, ad ten-iḍegger ɣer tmes ad rɣen. Yuḥenna 15. Voilà. Donc, lecɣal akk ifuḥen, Lmasiḥ ma yerra-yaɣ ɣer tmes, ayen akk ifuḥen ad yerɣ, ad yeqqim kan wayen yelhan. Ma yella ulac ci yelhan deg-k, ma kullec yerɣa, ur ẓriɣ acu ad tafeḍ deg yigenwan, ulac. Yelha-yak, yeɛni, a bnadem, ass-agi ad txedmeḍ ayen lɛali, ad tweɛreḍ akked yiman-ik, ad tekkseḍ akk ayen akken n diri, ad txedmeḍ ayen lɛali, i wakken asmi akken times ad d-tas fell-ak, ad irɣ wayen n diri, mi ad d-iqqim aussi wayen yelhan. Am ddheb ma ad tesfiḍ, dans le creuset, akken qqaren i tektabt iqedsen. S tidet, Ḥsen, tanemmirt d tameqqrant, xaṭer nekkini s yiman-iw ssneɣ aṭas n lɛibad akka d imdanen, ur uminen ara s Lmasiḥ, lameɛna gerrzen, yeɛni, sɛan akka ciṭ n leḥnana, xeddmen lxir, xas ur uminen ara s Lmasiḥ, d ṣṣeḥ neɣ ala? Ttaɛraḍen ad ilin, ad lhun, lhun ar wiyaḍ, ttɛawanen wiyaḍ. Lameɛna, ayagi irkelli, taggara ur ten-infiɛ ara, xaṭer ma ur d-tɛeddaḍ ara si Lmasiḥ, akken d-nenna akken di tedwilin iɛeddan, d netta i d tawwurt iḍeyqen, s kra n win iɛeddan ara deg-s, ur yettaweḍ ara ar tudert n lebda. Lmasiḥ, yeɛni. Ambeɛd, llan, xaṭer llan lecɣal igerrzen i xeddmen yimdanen. Ayɣer? Xaṭer Sidi Ṛebbi iẓẓa deg-neɣ, iẓẓa deg umdan ayen yelhan akked wayen n diri. Xaṭer asmi Adem akked Ḥewwa, asmi d-ččan si ttejra-nni, yeɛni, ffɣen akken syenna, akken qqaren, c'est la connaissance du bien et du mal. Donc, ččan-d si lfakya n wayen yelhan akked wayen n diri. Deg umdan yedda-d wayen yelhan, wayen n diri. Lameɛna, malheureusement, akken i qqaren, xas akken i s-ihwa umdan ad ixdem ayen yelhan s yiman-is, ur t-yessawaḍ ara akken i k-ihwa. Xas, ayɣer? Axaṭer, akken d-nenna akka, Lmasiḥ d netta kan i d abrid, d netta i d amsellek, d netta i yefkan tudert-is, yerra-yaneɣ d iḥeqqiyen. Axaṭer aṭas daɣen mi d-ddreɣ akkagi, aṭas n yimasiḥiyen ar ass-agi, mazal ttqehhiren iman-nsen, neɣ ttḥeqqaren iman-nsen, amek ad d-nini, ttculpabilizin iman-nsen, mkul tikkelt ma yella faqen ur d-fkin ara lfakya di tudert-nsen. Sidi Ṛebbi ur iḍaq ara ad ten-yegzem, ad ten-yegzem am ifurkawen akka teqqareḍ, bac ad ten-iḍegger ɣer tmes, lameɛna yettraǧu deg-sen i wakken ad tuben, ad uɣalen s abrid, ad ḍelben ssmaḥ di Sidi Ṛebbi, i wakken ad d-fken lɣella, ad d-fken lfakya yelhan. Akka, a Ibrahim. Akka. Yani, c'est pas trop tard akken k-qqaren. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Agi, Sidi Ṛebbi yewwi, amek i s-qqaren, lemtul, les psaumes, s teqbaylit. Lemtul, ala, non, les psaumes, c'est lemtul d les proverbes. Ah, d'accord, les psaumes. Donc, c'est le premier. Ihellilen. Ihellilen. C'est le premier psaume, anda ihedder ɣef umdan am ttejra. Am ttejra yettwaẓẓan tama n waman. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Itma, mi k-teqqareḍ, aṭas il se culpabilise. La culpabilité, pour moi, elle n'est pas avec Dieu. La culpabilité fait pas partie deg ubrid n Sidi Ṛebbi. D aɛdaw, d aɛdaw, d aɛdaw. Xaṭer aɛdaw, acu ara yexdem uɛdaw? Yettruḥu ara ar winna i iḍaɛen. Yettruḥu ar winna i yeddan d Sidi Ṛebbi. Ad as-d-ihḍer, xaṭer ass-agi-nni, là, on a fêté Halloween il y a pas longtemps, hein, dans tous les pays d'Europe. Yelli tameqqrant tesɛa 8 snin. Halloween-agi, ouais, tessefhameḍ. Halloween, en fait, non, non, vite fait, vite fait. Halloween, c'est, en France, il y a le 1er novembre, c'est la Toussaint, donc c'est la fête des morts. Hein, on fête les morts. Et c'est juste la veille. La veille, après, c'est une légende, hein, je vais pas rentrer dans le détail, hein, c'est une légende où c'est un espèce de zombie ou je sais pas, hein. Enfin, je comprends rien du tout et ça m'intéresse pas. En bref, les enfants, les gamins, ils se déguisent, hein, puis avec des nerfs, Ttlusun-d akka llebsa yessewḥacen akka. Llebsa yessewḥacen, voilà, soit c'est un vampire, des squelettes, ad ruḥen, ad sṭebṭuben ar yexxamen, ad k-inin, efk-iyi taḥlawet, neɣ, amek ara k-d-nini s teqbaylit, je te jette un sort. Non, ay ḍeggren akka ddeɛwessu. Voilà, ddeɛwessu. Yelli tenna-yi-d, ma ulac uɣilif, a baba, ma ad ruḥeɣ akked lǧiran, nniɣ-as ulac uɣilif, y a pas de problème. Mais dans ta tête, deg uqerruy-im, ruḥ kan i wakken ad tezhuḍ. Tfehmeḍ? Acu ara k-iniɣ? Yelli amek i texdem, i teqqar, mi ttwaliɣ lǧiran qqaren, efk-iyi taḥlawat, neɣ ad wen-fkeɣ ddeɛwessu, neɣ amek i s-teqqar, di leɛnaya efk-iyi taḥlawat, Ṛebbi ad ken-ibarek. Efk-asen lbaraka. Tu vois, et ça m'a vraiment touché. Ayɣer? C'est le fruit que les parents doivent donner aux enfants. Parce que, ayɣer, nekkni, yelha ad nexdem inelmaden i wawal n Sidi Ṛebbi di ddunit merra, i d-yenna Sidna Ɛisa. Lameɛna, ilaq ad nkumaṣi deg uxxam-nneɣ, di twacult-nneɣ. Tfehmeḍ? Donc, ad uɣaleɣ, smeḥ-iyi kan, pour fermer la parenthèse. Donc, nekkni, Sidi Ṛebbi ixdem-aɣ am ttejra-agi, et ttejra ad d-ifken lfakya, azemmur, di taggara n lexrif ar ccetwa, i yettili uzemmur, di ccetwa, di ccetwa. Ur tezmireḍ ad tafeḍ azemmur, amek, di tefsut neɣ deg, tfehmeḍ? Donc, même le fruit, lfakya i ilaq ad d-yawi umasiḥi, ilaq ad iruḥ s lweqt n Sidi Ṛebbi. Tfehmeḍ? Mačči dayen ad ɣreɣ awal n Sidi Ṛebbi tameddit-agi, ilaq belli ad d-fkeɣ lfakya, azekka ad ruḥeɣ ad d-awiɣ lfakya, akamyun n lfakya. Non, xaṭi. Ilaq ad tefkeḍ i Sidi Ṛebbi, netta ara k-d-ifken lweqt i yelhan, i k-d-ixdem i keččini, i lfakya-inek. Voilà. Amin. Tanemmirt, a Ibrahim. Donc, tudreḍ akka ḥelwan-agi. Halloween. Kuni axaṭer di tmura-nneɣ ur yewwiḍ ara, yani, llan wid d-yettfiti mačči mliḥ. Bon, nezmer, yani, ad s-nɛeddi kan akka ad iɛeddi. Bien sûr. Lameɛna mačči d ayagi kan i yellan. Llant, amek ad d-tiniḍ, leɛyud neɣ les traditions nniḍen i ixulfen awal n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ur ttɛeḍḍim ara Sidi Ṛebbi, nugi-tent s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, win akk llan, justement, akken d-nenna akkenni, d lfakya n diri. Xaṭer ur d-kkint ara sɣur Sidi Ṛebbi, leɛmer-s ur nfiɛent agdud-nneɣ neɣ igduden merra, lameɛna d lbidayat kan, d cciṭan kan i yettditurnin tidet, yettbeddil-itt, yebɣa ad yezhu imdanen s wayen nniḍen, yeṭṭeggir-asen akka, am akken teṭṭeggireḍ iɣsan i yeqjan, iwakken ad ttkerriɛen iqjan, plutôt iɣsan, lameɛna ayen yelhan ad s-wexxren. Tfehmeḍ? À travers, en fait. Degmi Sidna Ɛisa Lmasiḥ iweṣṣa-yaneɣ i wakken ad d-nawi lfakya di tudert-nneɣ. Xaṭer yenna-yak, d nekk i d tara n ṣṣeḥ, baba d bab n, amek s-qqaren, n tferrant. Tferrant, s kra n win uferki ur d-ttmuddun ara, yeɛni lfakya yelhan, ad ittwakkes, akken i t-id-yenna Ḥsen, ad t-iḍegger ɣer tmes. Lameɛna s kra n win i d-ifkan lfakya, Sidi Ṛebbi iferres-it, ittnernu, ittmuddu-d lɣella am akter. Amasiḥi n wass-agi, ur numin ara bac akken ad nḍeɛ, lameɛna numen bac ad nettwasellek. Ur numin ara bac ad nuɣal ar deffir, lameɛna bac ad naẓ ar zdat. Ur numin ara bac ad nexṣer, lameɛna bac ad nṣeggem. Ilaq ara daɣen atmaten tiyessetmatin, ukad, yeɛni ifeclen, ɣlin, xaṭer sɛeddan taswiɛt iweɛren, dɣa d ayen ad ḥekfen iman-nsen, ad kksen iman-nsen, xaṭer Sidna Ɛisa Lmasiḥ dima yella yid-neɣ, iwjed i wakken a ɣ-iṣeggem, a ɣ-ileqqem, i wakken ad d-nefk lɣella. U akka d-nenna akka, skud urɛad teffiɣ tarwiḥt-agi-nneɣ, urɛad i nerra tarwiḥt i Sidi Ṛebbi, mazal l'espoir, akken qqaren. Mazal asirem. Asirem-nneɣ di Lmasiḥ i yella. D acu, amdan ur yettaǧǧa ara ayen ara yexdem ass-a, ad t-iǧǧ i uzekka. Akka, Brahim. Ad uɣaleɣ ɣer Ḥsen, Ḥsen a gma, keččini, yeɛni, ẓriɣ segmi tumneḍ s Lmasiḥ, ay ḍra, teḍra-yak akka teɣliḍ, neɣ tḥusseḍ iman-ik ur d-tewwiḍ ara lfakya di tudert-ik, tḥusseḍ am wakken xas tefkiḍ lɣella, neɣ lfakya, lameɛna ur ẓidet ara, ur d-tefki ara, yeɛni, amek ad d-tiniḍ, lbenna-ines. Wamek i txedmeḍ i wakken ad d-tuɣaleḍ, ma yella teḍra-yak ayaki? Ɛaceɣ tiswiɛin iweɛren zik. Asmi umneɣ s Lmasiḥ, ɣileɣ kulci ad d-yas. Ɣileɣ lbaraka ad d-tas, umbeɛd ayen nniḍen ur d-ittas ara. Ttuɣ belli nekkini kkiɣ-d déjà i ttejra n diri. Nekkini daɣen diri-yi. Ttuɣ-ten ccɣel-agi, neɣ ur yi-ten-id-nnin ara. Asmi i ttɛeddiɣ tiswiɛin iweɛren, fecleɣ, yeɛni, ur nkireɣ ara Lmasiḥ, ameɛna, Tbeɛdeḍ akka ciṭuḥ. Ṛebbi am akken ṭṭfeɣ-as tucḥint. Qqimeɣ kan akka rrif, ameɛna ṭṭfeɣ-as tucḥint. Ttwaliɣ, yeɛni, ttwaliɣ akkagi, leḥḥuɣ, xeddmeɣ ayen ilaqen, ameɛna deg wul-iw daxel semmḍeɣ, semmḍeɣ. Yiwet tikkelt, i Tektabt Iqedsen, Ṛebbi iweḥḥa-yi-d, nekkini ur ssexsayeɣ ara asafu i yedduxxuyen. Je n'éteins pas le luminon qui fume. Iṛuḥ Iqedsen, Lɛahd Aqdim. Lmeɛna n wawal, Ṛebbi ur s-yettkemmil ara win iɣlin déjà. Ur s-yettkemmil ara, ur t-yettemḍal ara. Ur ssexsayeɣ ara afurk i yellan déjà yexsi. Yedduxxun. Normalement, nekkni ad nili necɛel tafat, necɛel lmeṣbaḥ iceɛlen ɣef ṭṭabla, meɛna ma la tedduxxuyeḍ kan, yezmer ad tezmeḍ deg yiman-ik, ama Tektabt Iqedsen yenna-yak ur ttagad, ur k-ssexsayeɣ ara. Cfiɣ akkagi i tmezgida, neqqim akkagi nettẓalla, après yiwen, win ad d-iheddren zdat akkagi, yenna-k yella yiwen dagi, yiwen wawal kan i d-yenna, yenna-k Ṛebbi iḥemmel-ik, ur ttagad, Ṛebbi iḥemmel-ik. Ipointi-yi-d s ufus-is akkagi. Lliɣ deffir akkagi, l'église Tizi Wezzu, ipointi-yi-d s ufus-is akkagi. Juste ciṭuḥ-nni kan, le geste-nni, Ṛebbi yenna-yi-d ḥemmleɣ-k, yernu ur ssexsayeɣ ara afurk-agi i yellan yedduxxuy, irfed-iyi-d akkagi. Iwakken ad d-uɣaleɣ ɣer ssqaf ayen i d-tenniḍ, yeɛni, lɛibad tikwal ad s-inin ur d-ttawiɣ ara lfakya, amek ara xedmeɣ? Tagi teḍra-yi-d zik. Tura, kmaṣaɣ aussi, wwḍeɣ-d dderǧa nniḍen anida ttezmeɣ deg yiman-iw, axaṭer ur d-wwiɣ ara xilla lfakya. Ma walaɣ acḥal n snin i d-lḥiɣ akked Sidi Ṛebbi, walaɣ acḥal les bêtises i xedmeɣ, walaɣ acu lfakya i d-wwiɣ, ufiɣ-d ciṭuḥ. Axaṭer imerka, yeɛni, i Tektabt Iqedsen, Paul, Bulus, asmi i t-ixtar Sidna Ɛisa, iruḥ le désert de l'Arabie 3 snin. Iruḥ ara direct ixeddem i tmezgida. 3 snin ami yesɛa la maturité spirituelle, yuɣal yezmer. Lɛebd wakken ad yili mûr ass-agi meqqer, ilaq 3 snin ad ikmaṣi déjà ad yettawi lfakya. Ussan imezwura, aseggas amezwaru, lechur akken ikulli, 15, 16, ama 3 snin, Ṛebbi ad k-yettsemmiḥ, ad k-yettanef, mais à partir n 3 snin ilaq ad tawiḍ lfakya d tameqqrant. Aql-i i teswiɛt anida akka tura ttḥewwiseɣ ad d-awiɣ lfakya d tameqqrant. Amin. Lfakya d tameqqrant. Ẓriɣ belli Rebbi iqeddec deg-i, wakken ad ikkes akk ayen n diri. Tura, les épreuves, ayen iweɛren, ttwaliɣ-t am akken d ssebba i wakken ad imɣureɣ, Rebbi yekkes ayen n diri. Mi zik ttwaliɣ-t, asmi i wen-nniɣ fecleɣ, ttwaliɣ-t am akken Rebbi yettqehhar-iyi. Rebbi yettqehhir ara ula d yiwen. Yettqehhir ara ula d yiwen. Netta am tyaziḍt-nni d-ttawin akk arraw-is akk akka rrif-s. Netta d winna d ameksa yesɛa 100 wulli, truḥ-as yiwet, ad iruḥ ad tt-id-yawi, ad yeǧǧ 99-nni, ad ixdem le risque, ad d-yawi tin yeqqimen. Voilà. Donc, Rebbi ad k-id-iḥewwes, ma yella ur tumineḍ ara s Lmasiḥ, ad k-id-iḥewwes, ad k-id-yawi. Asmi k-id-yewwi daɣen, kif kif ur k-yettaǧǧa ara. Xas ulamma ad yeǧǧ akk wiyaḍ ur kelli kečč teɣliḍ, d kečč ad d-ipointi s ufus-is akkagi, l'église ad k-yini keččini, rfed-d iman-ik, ḥemmleɣ-k. Ata wacu i yeḍran. Tanemmirt a Ḥsen, ad k-ibarek Rebbi, d ayen yessefraḥen. Xaṭer akken akken di tazwara, mazal teṭṭfeḍ di Lmasiḥ, xaṭer teẓriḍ netta d ttejra yelhan. Amin. Ma yella tenwiḍ ur d-tewwiḍ ara lfakya, ilaq ad teḥṣuḍ belli tewwiḍ-d lfakya. Aql-ik ass-agi, imi k-id-tesseḥḍer teswiɛt dagi tettmeslayeḍ ɣef Lmasiḥ, amin, waki akked lfakya. S-iniɣ i Dda Muḥend, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend, imi d-tecniḍ ccna-agi, yeɛni ɣef lfakya. Muḥ, kif kif akked wid i d-iḥeḍren. Brahim, tanemmirt ula d keččini, imi d-tcurkeḍ yid-neɣ akka s kra imeslayen i d-yefkan afud i watmaten tiyessetmatin i ɣ-d-yettwalin. Nekk ad wen-d-iniɣ aytmaten tiyessetmatin i ɣ-d-yettwalin, lweqt ata idehhem-aneɣ-d, lameɛna ad wen-d-iniɣ, ad wen-d-fkeɣ ttɛad ar tedwilt nniḍnin, ad d-nawi ameslay ɣef wayen nniḍnin. Lameɛna akken d-nenna akka, ttejra-nwen, akken ssarameɣ di Sidi Rebbi, ttẓallaɣ i Sidi Rebbi wakken ttejra-nwen ad d-tefk lɣella ilhan. Lfakya n ṛṛuḥ, lfakya n leḥmala, lfakya n lehna, lfakya n ssmaḥ. Sidi Rebbi ad yili dima d aḥnin fell-awen, ad yili dima d leɛnaya-nwen, d tawaṣra-nwen. Ur ttkakrut ara, ḍelbet-as, axaṭer anda tecḍem, anda tesxeṣrem, anda twalam ur d-tewwim ara lfakya, ini-as i Sidi Rebbi, a Sidi Rebbi, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ẓur-iyi-d. A Sidi Rebbi, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, amer neɣ efk lamer i ttejra-iw ad d-tefk lɣella yelhan. Sidi Rebbi ur ɣ-iḥetted ara, ur ɣ-iḥetted ara, axaṭer d baba-tneɣ i yella, yebɣa ttejra-nneɣ ad d-tefk lɣella yelhan. Ihi, atmaten, tikkelt nniḍnin, lbaraka n Lmasiḥ fell-awen, qqimet di lehna d lxir. Amin.